not to go to war. Let them white men fight, them white men war. Rua, rua kenana. He told his people not to go to war. Let them white men fight, them white men war. Rua, rua kenana. Ooh yeah, ooh yeah, ooh yeah. Shibidi-dibidi-doo-da-da-da. Do I left his mark on this world? Ooh yeah, ooh yeah, ooh yeah. Shibidi-dibidi-doo-da-da-da. Do I left his mark on this world? Rua Kenana, Tūhoe prophet from the Urewera. Rua, Rua Kenana. Rua Kenana, Tūhoe prophet from the Urewera. Rua, Rua Kenana. They lived on the Maungapohatu. Children of the mist is what they call you. Oh, Tūhoe, Tūhoe nui tonu. They lived on the Maungapohatu. Children of the mist is what they call you. Oh, Tūhoe, Tūhoe nui tonu. Ooh yeah, ooh yeah, ooh yeah. Shoo-doo-doo-doo-ba-ba-wow. Do I left his mark on this world? Ooh yeah, ooh yeah, ooh yeah. Shoo-doo-doo-doo-ba-ba-wow. Do I left his Kei mark tōna on this kōhimuhimu E tuhituhi reta Kei kō ngā kōhimuhimu E tuhituhi reta Pānui oati piri ināianei e rongo ana e Ka tiakina paitia Ooh, tiakina paitia Hei Pānui ko ngā tāngata e whakakaore ana Ka tonoa rātou kia haere Rātou kia haere Hei ko ngā kōhimuhimu E tuhituhi reta Hei ko ngā kōhimuhimu He tuhituhi reta Haere atu koutou Me hoki atu rā ki Waikato Ki Waikato Ben hoki atu koutou Ki tērā taha o Mangatawhiri Mangatawhiri Ha! Kōhimuhimu. tūranga waewae, mōhio ai o tūpuna, ka noho pūmau koe. Toitū te whenua, whatungarongaro te tangata. Ko au te huka, ko te huka, ko au. He inuku ahau, ehara i te ekimo. Ko te taua, te atua, mōhiotia, whānuitia, me kōrero, ke eho, nui tangata, ki te upoko, he kai, tiaki e, mō ngā uri whakatipu. Mana whenua, mana moana, mana tangata. Matamata huanga, kei te raki o te honu. Kia kaha a Mere. Kua rangona, kua kitea, kua tāmia, hoki mai ki tōku iwi e. I patua i te rere o te reo. I tukuna koutou ki te kura patu wairua. Kua motu te tako o te roi, ka pēhi i te noho tauwehe. Kāore he mea i tua atu i te Māori ka tū ki tōna ūkaipō. Pēhi mai, pēhi atu, ka rite tāmore, mō ake tonu. Mana whenua, mana moana, mana tangata. Whawhai tonu mātou. Ake ake tonu atu ka inoi. Ki te marama ki Tamanuiterā, whāia. Te taniwha, te taniwha, ka ekea. Ka patua ana katoa. Toitū te whenua, whatungarongaro te tangata, te tangata, te tangata, te tangata. Tūpou ki te maunga, horoia e te awa, mōhio ai o tūpuna ka noho pūmau koe. Paina i te rā, ki tō tūranga waewae, mōhio ai o tūpuna ka noho pūmau koe. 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 Kawea e te maro ngā manako. Te kōrero kua hora, he parau noa, Ehara i te kaitoro, he kaiurutomo. Te hitori kua akona, tā te raiona kia maminga mai. He kaipāhua, he kaiurutomo. Te kingi i tuku, ā-wharatia ngā uri, kaumehahea te ira, kia toa ai te kī. Kei aku nui, kei aku rahi, kei aku whakatamarahi ki te rangi, kei aku whakateitei ki te whenua. E hika mānau mai ki tēnei pāhotanga motuhake, arā te whakaingoatanga mai o te kapa Ōpango Māori mō te tau 2005. Kei konei tātou, kei Tāmaki Makaurau, kei te hōtera tino flash rawa atu o te Novotel ki roto o Tāmaki Makaurau. Ka tatari mai tātou kia rongo i ngā Ā, ka waimarie ki te kapa mō te tau 2025. Ka tika hoki i tēnei wā o Matariki o Puanga ka titiro atu ki a Pohutukawa, ki te kaumātua nei kua ngaro i ngā marama tata kua mahue ki muri, arā ko te kaumātua o te kapa Ōpango arā ko Luke Crawford. E te rangatira haere atu rā koe, kua whiturangihia koe i tēnei tau, ana, kei konei mātou ngā mahuetanga iho E tangi tonu nei, e oi tonu nei, e aue tonu nei. E hoa mā, e rua ngā kēmu a te kapa Ōpango Māori i tēnei tau 2025. Hei ngā rā tata nei, ka tere atu a te kapa ki Hapāna, ki te, ki te tākaro atu ki tētahi kapa 15 o tērā whenua. Ka hoki mai ki konei, ki Whangarei Terenga Parāua ki te Hiku o te Ika, ki te tuki atu ki tētahi o ngā kapa nui o te, o te ao, arā, ko te kapa o Kotirana. Heoi anō, kia hoki kōmuri te titiro ki ngā marama 12 kua hori, arā, me te hinganga nui a te kapa Ōpango Māori i a Hapāna. And now is the moment for Japan rugby. He kēmu mō te hītori i Hapāna. Ka riro i a Hapani te wikitōria tuatahi ki te kapa Māori o Aotearoa. I te tukinga tuarua whakamutunga hoki o tērā tau. Ahakoa i hinga te kapa i tū tonu te ihi, te wehi me te wana o whakataetae. Again a good milestone for Japan, you know, to beat the beat the Maori All Blacks, we've never beaten them. Japan 15, they're gonna score! And they play tough but they play fair, mate. I reckon, you know, the games you see against the Maori All Blacks are always really good spirited games and it's what rugby's about, you know, play hard, try to attack, um, and they're so proud of their, their heritage. Maori All Blacks don't check true. Mō ngā kaitākaro, ko te whiwhi poraka ehara i te whāinga nui. Engari he takahi huarahi ki te ao Māori. Mā te ako karakia ka puta anō te poho mō tō rātou tuakiritanga, he wheako ka mau roa ki te whatumanawa. Picked up a few little sayings and they taught me karakia which is awesome for fishing so I'm looking forward to using that one and hopefully catching some more fish. I think before coming in like I was sort of ashamed of myself of how I wasn't in, immersed in Te Ao Māori and to see what to see what, what I was missing out on is just a big eye opener for me and I'm definitely going to carry it out of this environment and you know push to be a obviously a leader for the Māori kids coming through. Mō ētahi o te kapa, kua rewa ake ko ngākau māia. Kua hohonu ake te mōhio ki ō rātou here. He ōhākī whakapapa nā ngā pou o te ao Māori i ākī. Anei ō iwi kua tae mai. Me te ngākau whakahī ki te reanga hou e takahi ana i ngā tapuwae o te hunga i mua. Tino whakahīhī mātou te tae ā-tinana mai. Mīharo rawa atu ki te kite i ō mātou, ō mātou tama, me kī, ā, kua tae mai ki roto o Tokyo. Our best athletes on the field and there's but one message, bring back the glory. We've got our noses in front, we need to keep it in front. And I think that the message to them is very clear, be fearless, be unapologetically Māori. Wai ka hua, wai ka tohu, mena ka whai hua ngā akoranga, inā hoki he tau hou, he kanohi hou ka hua ake. Kotahi tonu te meka ko te ihi o te rā e tari atu nei, ā, kāore a Hapani mō te wareware. Āe, he maunga nui kei mua tonu i te kapa Ōpango Māori mō tēnei tau 2025 i tā rātou rerenga atu ki roto a Hapāna. I mua tata ake, inā tata ake nei i kōrero atu ahau ki tētahi o ngā pou tikanga o te kapa Ōpango Māori i ēnei rā nei, arā i kōrero atu ahau ki a Te Wehi Wright. Ia, nō reira, pou tikanga rānei, pononga rānei o te kapa Ōpango Māori, Te Wehi Wright, tēnā koe. Tēnā koe Tumamao. Ā, kua tae mai te rā, te rā e kite mai ai, rongo mai ai ngā ingoa, ka tū hei kanohi hou, hei mata hou mō te, tō tāua kapa Ōpango Māori. E pēhea ana ngā piropiro i tēnei wā? E pai noa ana ngā piropiro o te pou tikanga, engari anō pea ngā piropiro o ngā kaitākaro. Kua, kua roa mātou, ngā ringaringa me ngā waewae e whakarite ana mō tēnei kaupapa. Heoi anō ngā kaitākaro, ētahi, nō nānahi tonu nei rātou mōhio ai. Nō reira, e hikaka tonu ana, e hihiri tonu ana pea te wairua i tēnei wā nei, nō reira e, e pōhiri ana tēnei, tēnei hanga. Ko tā te kapa Ōpango Māori, he rerekē tōna āhua i tēnā o kapa kē atu ki roto o Aotearoa. Ko tēnei kapa e hāngai ana ki ngā kaitākaro iwi Māori, me te mōhio tonu i ētahi wā kāore ētahi o ngā kaitākaro i te tino mārama, mōhio ki tōna taha Māori. Nō reira, kōrero mai mō te uautanga rānei, me ngā āhuatanga rānei kua ka pā ki ētahi o ngā kaitākaro, kāre i tino mōhio ki tō rātou tuakiri Māori. Bro, kei te tika tāu. Ki au nei, karekau he kapa pēnei i te ao. Ā, he kapa e whakamātāmua ana i te tuakiri, i te ahurea o te iwi taketake. Āe, arā anō pea ētahi atu hākinakina engari, ā, kua neke atu i te 100 tau tēnei kapa Māori e mahi ana i āna mahi, nō reira kua toka, ko tangata whenua tērā hanga. Engari, i roto i ērā 100 tau, kua kite tāua tātou i te hurihanga nui, o te iwi Māori nā runga i ngā tāmitanga o te wā, me te aha ko te hua, ko te nui o ō tāua ake whanaunga kāre i mōhio ki tō rātou tuakiri. Nō reira, ko te hirahiratanga pea o tēnei kapa ināianei, koinei pea te whatitoka, te mataaho, ki te ao i tamō i a rātou. Ka kuhu mai ana rātou ki tēnei whare, ka mahara i ngā mahara o ō rātou tūpuna. Ā, taihoa pea te reo o ō rātou tūpuna ka hoki mai anō, engari ka kite i te ngākau e, e rewa ana. E rewa ana i roro, i raro i te kohu o te kore mōhio o te kuare. Nō reira, tēnei au e, ā, e noho hikaka ana ki te kite i tērā āhua. Ko ētahi o ngā ringaringa o tēnei kapa kāre anō kia pā ki te ahi tūtata. o tōna whakapapa Māori, tōna Māoritanga, ko te heipapa nui kai runga i a koe, otirā ko tō, ko tō tira ki te, kia whakatata mai rātou, kia mōhio ai rātou ki tōna, ki tōna whakapapa Māori me ōna āhuatanga katoa, he mahi nui tērā. He mahi nui, engari e rongo ana au i taku waimarie, ka noho pea hei, hei kaiārahi, ka noho pea hei kaitautoko, hei kaihāpai tērā āhua. I runga tonu i te mōhio, tēnei mea te tuakiri Māori, te ahurea Māori, ehara i te mea kei ngā pātū o ngā whare o waho e iri ana, engari kei roto tonu i te ngākau o te tangata e tatari ana kia, kia huraina mai. Nō reira, ko, ko taku mahi nui, ehara i te mea ko te whakamāori i te taiao, engari, he whakamaumahara i ngā kaitākaro ki te nui o te ao Māori kei roto tonu i a rātou e tatari ana, ā, me te aha, he aha pea ngā ara e pai ai tā tātou whāngai, whakapuaki anō hoki i tērā, ki tā rātou i pai ai. Kotahi kēmu ki Hapāna, arā ki te kapa 15 o Hapāna, engari ka tere tō koutou nā hoki mai ki te wā kāinga ki roto ki Whangārei. Me te mōhio tonu kua āhua, kua tamō te kapa Ōpango Māori i tōna anō kāinga i tērā tau. Āe, o, mō, mō ngā tau maha nei, kua, kua tamō te kapa Ōpango Māori i ō tātou anō kāinga, ā, he rite tonu te hokihoki atu ki ngā tāone nui. Engari koinei e whirinaki atu ki tētahi o ngā ōhākī a, a Matua Luke Crawford, ā, ko ia te, ā, te tūāpapa pea o ngā mahi e mahi nei au ināianei, ā, nō nā tata tonu nei ia ka riro. Ā, ko tana hiahia ko tētahi o ōna whāinga kia hoki anō te kapa Māori ki ōna anō kāinga. Ā, nō reira e, e maimoatia ana tēnei āheinga ki te hoki atu ki roto o Whāngārei, ā, me te tūhono anō, ā, ki ngā hapū, ki ngā iwi, ā, ki ngā whānau o reira. Me te aha, ā, he nui ngā kaitākaro o tēnei kapa i ngā tau nō Te Tai Tokerau tonu. Nō reira, Kua nui te nama kua tau ki tēnei kapa i te mea kua nui tā tātou tono i ngā uri o Te Tai Tokerau ki te whakatutuki i ēnei mahi, nō reira mā te aha i tēnei hei wāhi koha atu ki a rātou. Āe, ko te pou tikanga tērā o te kapa Ōpango Māori, arā, ko Te Wehi Wright, e kōrero ana mō ētahi o ngā tūāhuatanga ka pā ki te kapa i tēnei tau. Heoi anō, e hoa mā, ki, e ai ki taku rongo kei muri i ahau, e, e rite nei te rūma kia, kia puta mai ngā ingoa, kia tūhura mai ngā ingoa o ngā kaitākaro hou ka whakaingoatia ki te kapa i tēnei tau. Kia mōhio mai anō tātou, hei āpōpō rā anō ka rere atu te kapa o, o, ki te whenua o Hapāna, ki te tuki atu ki tētahi kapa 15 o tērā whenua. Nā wai, nā wai, ka tere tō rātou hoki mai ki te wā kāinga, ka rere atu ki roto i te hiku o te ika ki Whangarei, terenga parāua ki te tuki atu ki tētahi o ngā kapa nui, ngā whenua nui o te ao whutupōro, arā, ko Kotirona. Ināianei, kia tahuri atu rā tātou ki te atamira, kia rongo i ngā kōrero e puta mai ana. The New Zealand Māori Rugby Board, who will make the announcement for the squad this year. Matua, haramai rā koe. Ana mihi e te motu he te iwi. A he honore kororia ki te Atua kororia ki te taonga o te Atua Ihu Karaiti me te Wairua Tapu. I whakahonoretia ki te Kuini Maori ana waiho te whare o te Ariki e rire, rire hau i Pai Mārire. Anei, as our rangatira, Imiana e te Wehi had said, I have one job, and it is to give the naming and to uphold nā ingoa o nā, nā rangatira. It is to give the naming of our team for 2025. Tuatahi, Nikora Borton, Nā Rauru, Ngāti Ruanui. Jerome Brown, Ngāti Porou. Caleb Delaney, Ngāti Tūwharetoa. Jacob Debry, Te Aitanga a Māhaki. Kurt Eklund, Ngāti Kahu, and your captain for this year. Corey Evans, Te Apouri, Ngāti Kahu. Cole Forbes, Ngāti Awa. Zach Gallagher, Te Āti Awa. Cullen Grace, Ngāti Whakaue. Kemara Hauiti Parapara, Ngā Tai, Ngāti Porou. Te Kāmaka Haora, Tūhoe. He. Penei Kumeroa, Te Āti Haunui a Papārangi. Jonah Lowe, Ngāti Pikiao. Lachlan McConnell, Ngāti Kahungunu. Sam Nock, Ngāpuhi. Jared Prophet, Ngāti Porou. Pouri Rakete Stones, Ngāpuhi. Rivers Reihana, Ngāpuhi, Ngāi Tahu, Ngāti Hine. Daniel Rona, Te Āti Awa. Antonio Shalfoon, Whakatōhea. Balin Sullivan, Ngāti Kahungunu. Zane Sullivan, Ngāti Kahungunu. Kershel Sykes Martin, Ngāti Porou. Xavier Taele Ngāi Tahu. Caleb Trask, Ngāpuhi. Mason Tupaea, Ngāti Tipa, Ngāti Amaru, Waikato. Bit of bigger smile on my face. Isaiah Walker Reawere. Ngāti Porou. Gideon Raplin, Ngāpuhi, Ngāti Hine. And the following player has been named as injury cover for week one for Daniel Rona, Cade Banks, Ngāpuhi, Ngāti Whātua. Nō reira e te iwi, that is your team for 2025. Ka rangatira. Ngā mihi. Ā, tuatahi ake e tuku whakapāha ana ki te whānau Tupaia. Um, that was a very skinny looking Mason Tupaia. Um, so, uh, our apologies ki tērā whānau, uh, ka whakatikaina tērā uh, a tōna wā. Um, uh, ko tā tātou uh, ināianei, um, if I can just please ask the name squad to come up to the stage um, and stand in front of us so we can all celebrate them together. Ladies and gentlemen, your Māori All Black squad for 2025. Either or. I can get the players just to stand in front for some photos, uh, and if we can congratulate them one more time. Ā, nō reira e te iwi kua tae rā tātou ki tēnei te mutunga o tēnei pāhotanga motuhake. E mihi ana tēnei i a Whakaata Māori ki ētahi o ngā kapa nui o tēnei motu arā o Aotearoa ki te kapa Ōpango Māori, ki te kapa Ōpango anō hoki, arā, ki te Uniana Whutupōro o Aotearoa. Hai ngā rā tata kei mua tonu i te aroaro ka whakapaohotia e Whakaata Māori ngā tukinga a te kapa Ōpango Māori kia Hapāna me tētahi kēmu o Kotirana, tā rātou hokinga mai ki te wā kāinga. Nō reira koutou i te wā kāinga, noho ora mai koutou rētō i o koutou kāinga maha, ngā mihi o te wā ki a tātou katoa. Nō reira, Kemara Hauiti Parapara, tēnā koe. Tēnā koe, kia ora. Kua whakaingoatia koe ki te kapa o Pango Māori, e pēhea ana te wairua? Hīkaka ana te wairua, i runga i te hari me te koa, ki te whiwhi i tērā o ngā waea i tērā wiki, nō reira, āe, harikoa te ngākau. Ko koe tētahi o ngā kaitākaro hou kua whai wāhi atu ki roto i te kapa. E pēhea ana te, hāunga rā anō atu i te taha whutupōro, kei te pēhea te, te wairua o tēnei kapa? Rawe te wairua i roto i te kapa nei, ā, e maha ngā, ngā kanohi hou, engari ko ngāi tātou te iwi Māori, ā, ka tūtaki ai mātou i a mātou anō i runga i te whakawhanaungatanga, ā, katahi ai tātou ka kotahi. Mm. Ā, nō reira, kei te rongo tātou i ētahi o ngā waiata, ā, kei muri i a tāua. Ā, ko tēnei mea te, te Māoritanga ki roto i te kapa, um, e pēhea ana tērā āhuatanga ki a koe, kia whai wāhi te Māoritanga ki te taha o te whutupōro? Āe, ā, koirā te mea nui i ngā rā kua pahure, ā, mai ngā kaiwhakahaere o te tīma nei, kia, ko te mea nui kia mau tātou ki tō tātou Māoritanga, he tango tērā ki te ao. Āe. Ā, kei konei ētahi o ngā kaitākaro tino toa o, o, o Aotearoa. Um, pēhea tō noho tahi ki, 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 a rā, ki a rātou? Nā, he pai, he pai. He hoa, he hoa tahi tātou, nō reira, ehara i te mea hou ki ahau. Ā, he pai rātou. Ā, nō reira, Kēmara, e mihi atu ana ki a koe i tēnei wā. Ā, kua whai wāhi atu koe ki te kapa Ōpango Māori, e mihi atu nei ki a koe, tēnā koe. Tēnā koe, kia ora. Tūtū.